Ашьапылампыл маҷ азы амобаил ахраҿа ахыркәшара акыр аинтерес аҵаны имҩаԥысит. Уахь имҩахыҵыз зегьы ирзыԥшын ашәаҳәарақәа, акәашарақәа, ашьапылампыл абзиабаҩцәа ракәзар, аҳамҭақәа. Ахәмаррақәа хацыркын акомандақәа Казбеки Амобаили реицлабраала, урҭ ахԥатәи аҭыԥ азы еиндаҭлон. Раԥхьатәи ампыл амба иҭанаршәит акоманда Казбек, аха ирыцыхәмаруаз Амобаил акоманда ашьапылампыласыҩцәа хьаҵрак ҟамҵакәа ахәмарра иацырҵеит, уимоу иагьрылдыршеит 3-2 ҳәа аиааира агара. Аҭыԥ хадазы еицлабуан Гәылрыԥшьи Амшын Еиқәа афымцамчи ркомандақәа. Ахәмаррақәа хыркәшахеит 3-1 ҳәа Гәылрыԥшьаа риааира ала. Дара роуп Амобаил ахьтәы храҿа згазгьы. Амобаил ахраҿа ашьапылампыл маҷ азы еиҿкаауижьҭеи сынтәа хәышықәса ҵит. Арҭ ахәышықәса рыла атурнир аҿар ҭбааит. Зхы алазырхәо акомандақәа рхыԥхьаӡара еиҳа ирацәахеит. Ҳара уи даара ҳаигәырӷьоит, избан акәзар, иарбанзаалак аспорт хкы еснагь ихәарҭоуп, еиҳарак аҿар рзын. Убри аҟнытә аиубилеитә турнир аҿы ҳара иҳархиеит ашьапылампыл абзиабаҩцәа зегьы рзын еиуеиԥшым аҳамҭақәа. Амобаил ахәбатәи ахраҿазы еиндаҭлон ҳтәыла зегьы аҟынтәи 32 команда. Иазгәаҭатәуп атурнир ҿыцрас ишалагалаз аринахыс ахраҿа аиааира зго акомандақәа рахь аиҭаҵра. Амра Зарандиаԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.